Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, tinay yung gundaway po, ipastrikteo, deti pakaangayan, deti inaugurasyon, ti panagtugaw, kas may kasangapulo ket pito a presidente, ti pagiliante nga Pilipinas, ti nabutusan, wenno nangabak, iti kalkalpas nga eleksyon, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inyo naman pong nakikita ang 8-ton Ural trucks at 1 1/4 ton Sadco. Ang mga sasakyang ito ay ginagamit bilang bahagi ng combat support units. Gayon din sa panahon ng kagipitan, partikular sa humanitarian assistance and disaster response. Mga espesyal na sasakyang naglalaman naman ng mga gamit pang komunikasyon at sistemang pang-impormasyon na may kakayahan upang maisakatuparan ang ugnayan sa pamamagitan radio communication sa iba't ibang frequency bands. Ang mga sasakyan naman po at kagamitan ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas at tanod baybayin ng Pilipinas na pawang ginagamit sa iba't ibang larangan, seguridad at maging sa kampanya laban sa terorismo at humanitarian assistance and disaster response. Pinangungunahan ito ng PNP Highway Patrol na tinaguriang Guardian of the Highways na nakatuon sa operasyon sa lansangan para sa traffic safety at maging sa paglaban sa krimen. Nariyan po ang mga sasakyan ng NCRPO, ang Forensic Group Scene of the Crime Operatives, ang Chemical, Biological, Radiological, Nuclear, and Explosives, at ang pinagsanib na Explosive Ordnance at K9 Mobile Vehicle Van. Natutunghayan natin ang SWAT Van, ang Special Action Force, na lula ng Multipurpose Armored Vehicle Personnel Carrier at MG Rubber Boat. Mula naman sa tanod baybayin, nariyan ang bomb squad, ambulance at mga patrol cars. Nariyan po ang kanilang jet ski para naman sa agarang makatugon sa seguridad at search and rescue operations. Ang aluminum search and rescue boats na nakadisenyo upang mabilisang makaresponde ang rescue team sa mga nalunod o biktima ng sakuna sa karagatan. Samantalang ang Regional Hull Boat ay ginagamit sa iba't ibang misyong isinasagawa ng Coast Guard Anti-Terrorist Unit. Ngayon po, ibalik ang inyong atensyon sa kalangitan at natutunghayan ang pagdaan ng mga sasakyang panghimpapawid ng Santahang Lakas ng Pilipinas. Inyo pong nakikita ang 4 na 829 Super Tucano. Sumusunod ang 10 SF-260 Marchetti, nakadisenyo para sa basic at intermediate training at nagsisilbing dependable attack aircraft para sa close air support. Nariyan din ang 4 na Cessna aircraft at ang panghuli sa hanay ng mga sasakyang panghimpapawid, ang siyam na T-41 trainer aircraft. Ang tinatawag na trainer aircraft ay ginagamit sa basic pilot training ng Air and Education Command ng Philippine Air Force. Mga kababayan, atin pong natunghayan ang ating sandatahang lakas, ang pambansang pulisya at ang tanod baybayin ng Pilipinas na maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan, katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa masaganang kinabukasan ng ating bayang Pilipinas.
mula naman sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ang ating mga bayaning katuwang sa lalong pagpapaganda at pagpapaunlad ng ating bansa. Ang ating mga medical frontliners. Sa panahong singdilim ng pandemya, ang mga bayaning nagniningning ng pinakamaliwanag. Sila ang ating mga medical at healthcare frontliners. Nanganganib sa bawat araw upang masigurong ligtas at protektado ang bawat pamilyang Pilipino. Ang ating mga overseas Filipino workers. Sa ibayong lupa man o karagatan, ang manggagawang Pilipino ay tinitingala ng ibang bayan. Dahil sa kanilang husay, galing, at pagmamahal sa trabaho. Karangal-rangal ang kanilang mga sakripisyo. Malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapalit ng kanilang di matatawarang kontribusyon sa ating ekonomiya. Mga atletang Pinoy. Sa larangan ng palakasan, walang tatalo sa puso ng atletang Pinoy. Dugot pawis at sakripisyo mula pagkabata upang makamtan ang medalyang hinahangad. Ang karangalang inyong dala para sa bansa sa bawat labang buhay ang inyong itinataya ay kabayanihang ating kinikilala. Ang manggagawang Pilipino. Kinikilala bilang haligi ng ating pag-unlad bilang isang bansa. Ang kanilang pagpupunyagi at pagsisikap na maitaguyod ang pamilyang Pilipino sa kabila ng anumang balakid ay ating bigyang dangal. Anumang industriya o antas ng panunungkulan, ang bawat manggagawang Pilipino ay bahagi ng pagbabago. Ang ating transport sector, panlupa, pantubig, o panghimpapawid.
Ang ating ligtas na paglalakbay ay hatid ng ating transport sector. Mula sa mga tsuper, piloto, at flight attendants, o mga seafarers, at kapitan ng barko. Ang kanilang husay at galing ay katuwang natin sa paglalakbay tungo sa maunlad na bukas. Isang pagpupugay sa ating mga magsasaka at mangingisda. Kinikilala natin ang huwarang kontribusyon ng ating mga bayani sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Ang ating likas na yamang lupa at karagatan. Kasama ang mga makabagong teknolohiya. Isang masaganang kinabukasan para sa agrikultura at matibay na seguridad sa pagkain ang naghihintay sa atin. Ang ating Street Management Services Sector. Malinis, ligtas, at maayos na mga kalye at lansangan. Hatid ng ating mga kababayan sa serbisyo. Sinisigurong malinis ang ating kapaligiran. Maginhawa ang daloy ng trapiko. At ligtas ang ating publiko sa daan. Saludo po sa inyo. Ang ating construction industry. To read the joint resolution from the Senate and House of Representatives, Senate President Vicente Tito Soto III. As the Senate President and co-chair of the joint public session of Congress that canvassed the votes for presidential and vice presidential candidates in the national elections held on the 9th of May, 2022, it is my distinct honor and privilege to join you in this historic occasion and read the dispositive portion of the resolution of both houses, which proclaimed the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. The dispositive portion of the said resolution reads as follows. Resolved further to declare that candidate Ferdinand Bongbong Marcos Romualdez Marcos Jr. and candidate Sara Zimmerman Duterte received the highest number of votes cast for President and Vice President respectively in the national elections held on the 9th of May 2022, and by virtue thereof to proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez
Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines, and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. To administer the oath of office to President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Chief Justice Alexander G. Gesmundo. May we request on stage Attorney Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos to witness the oath-taking. Mangyaring taas ang kanang kamay at wikain ang mga sumusunod. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas, bilang Pangulo ng Pilipinas, pangangalagaan pangangalagaan at ipagtatanggol at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. ang kanyang konstitusyon, Ipatutupad ang mga batas nito, ipapatupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao, magiging makatarungan sa bawat tao, at itatalaga ang aking sarili at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. sa paglilingkod sa bansa. Kasihanawa ako ng Diyos. Kasinawan ako ng Diyos. Congratulations, Mr. Maraming President. salamat. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
His Excellency David Hurley, Governor General of Australia, and First Lady Linda Hurley, Their Excellencies, Special Envoys, and Heads of Delegations, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Vice President Sara Duterte, President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta, and my children, Alexander, Sandro, Simon, and Vincent. I cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, my friends, ang aking minamahal na mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying. And I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back, out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest from weak. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes, where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence.
in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done, sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty, of readily available ways and means to get done what needs doing, by you, by me. We do not look back, but ahead, up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there. Like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them, such as the willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope, but this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help, and for this I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall, giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in the pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses, just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success.
And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways, to provide what all Filipinos need, to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the Bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn, dialogue. Listen respectfully to contrary views. Be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment. But always from us, Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. We resisted and never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose. In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united, we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had, both good and bad. It doesn't matter. No looking back in anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. The pandemic ravaged bigger economies than ours. The virus is not the only thing to blame. What had been well built was torn down.
we will build it back better. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect and misdirection now demands. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. The trade policy of competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce but import what other countries make more of and sell cheapest. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict, those bearing no blame for provoking it. Yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no prospects at all of recovering. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Their policy boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I am giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not seriously tried by rich countries. Again, consider the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I am talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. We won't be caught unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because I have an OPLEC in my cabinet. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience.
I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism, with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around but unseen long before this day. I built them. The rich world talks a great deal but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world, but we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.
Magandang tanghali po. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. We will now have a photo opportunity with President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. May we invite the first family on stage, First Lady Liza Araneta Marcos. Okay. Okay, so DJ Apo, ti inaugural speech ni President Ferdinand Bongbong Marcos gagayim ken kabsat. No, i-go over tayo, i-review tayo Apo diti inaugural speech ti madaydayo Presidente ti Pagilian nga Pilipinas. Imuna dito nga diniskutir natin may panggap ti unity, ti panagkaykaysa. Panagkaykaysa digiti amin na Filipino, tapnon ti kasta maikan sungbat solusyon digiti dadakkel a problema iti pagilyantay nga Pilipinas gagayem ken kaamsat. So in bida na nga awan digiti kinaskastigar na nga nakalaban na iti biyang ti politika, especially Apo iti pan naka pili na kas presidente ti pagilyantay nga Pilipinas, Apo, so tinakderan na digiti kinapakumbaba gagayim ken kamsat nga isu ti maysa kadagiti kadadakkelan nga tulbek nga isuna na itag-ay iti panakapili na kas presidente ti pagilyantay nga Pilipinas no malagip yo Apo adu digiti tao nga bimanat ken kuana gagayim kamsat, especially di kina anak isuna ti dati nga diktador nga nagpresidente kinaman nanakaw kadadami namin bat saan niya awan di kita nagbalin nga reactions na kadakwada or bimanat met or simbungbat gagayim ken kabsat. Okay, may isa kadigiti inikan natin importansya iti det inaugural speech na ket tibeneg ti agrikultura. Ti agrikultura Apo sumangsango iti nakadakdakkel nga kontrobersya iti agdama. Kalpasan nga naiparwar nga adda ti report manipo di Committee of the Whole iti Senado nga dati katindauluan ti outgoing Senate President Tito Soto nga digitay taga Department of Agriculture, taga Bureau of Customs, isuda Apo ti protector no di peket isuda nga mismo digitay agipuspuslit kadigitay agricultural products gagayem ken kamsat. So may sa dito nga may adakkel nga may pabaklay umunang nga may pabaklay nga sungbatan or responsibilidad ti biyang ti presidente ti pagilyantay nga Pilipinas, especially sangsangwentay iti agdama ti pangta Apo iti makungkuna nga krisis iti agserbi kada tayo when numakan gagayem ken kamsat. Food crisis ti makikita nga problema gagayem. So iti biyang ti agrikultura masapul Apo nga may kanti atensyon. Deto'y gaputa dakkel Apo nga kontrobersya unayen ti sangsangwen ti nasaong sektor iti agdama dito pagilyantay nga Pilipinas adu pay kadigday mangibaga naudi tayon naudin ti pagilyantayo no iti beneg ti agrikultura. Si Maruno may sa kadagiti siguro ikana iti importansya ket ti beneg ti edukasyon gagayem ken kaamsat iti lumlumned nga estado ti edukasyon tayo Apo iti pagilyan na Pilipinas parang ginagawang experiment ada K-12 gagayem but adu digiti mangi-suggest nga remaribisar ket mawaran or saan na maimplementar tinasaong nga programa iti beneg ti edukasyon gagayem ken kaamsat better future para kaditi sumarsarno kapututan ken may kanda iti mas na pimpintas nga trabaho no mapasanikar pay mapapintas pa iti beneg ti edukasyon ket agtalekunay ni Presidente Bongbong Marcos iti kabalinan ti Vice Presidente Sara Duterte Carpio kas mangidaulo mangruginto no bigat ti kaya beneg Apo ti edukasyon wenno Department of Education gagayem ken kamsat saan met nga nailid nga po nga dinakamat ti Presidente ti biyang di kitay overseas Filipino workers masapul nga ipaay tayo amin nga kabalinan tayo para kadakwada Rija po ti maysa kadigiti kari ti biyang ni Presidente Bongbong Marcos. Okay?
Maramdama po, pagsasaritaan tayo ito, tibeneg ti edukasyon, kang ronaan na po, diti naipadano nen, iti ombudsman, nga listaan, di kitay agricultural smugglers, ken ni Presidente Bongbong Marcos kunana, kamaten da, or kamaten ti gobyerno, di gitoy nga smugglers, when ode ti likudan, tinasao, nga panagipuslit, kada giti produkto, agrikultura, dito'y pagilian. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem tagtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si Degi di Baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Pagyaman tayo po dito sa Balipay nga sponsors tayo iti programa tayo Damdamag ni Berto ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii, Franz Jose South, San Francisco, California, Juanito Moller Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte, Wayne Rumbawa iti San Jose, California, Mil Espirito manipod po iti Iva Beach, Hawaii, Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Barangay Chairman Judy Jimenez iti Poblacion Burgos, Ilocos Norte, si LJ Store nga iti Batak Road para paset ti Barangay 22 San Nicolas, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Agyaman ti upay ti Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulan niya po ti non-life insurance kasi TPL ken comprehensive ken amin na po nga masapul para iti government projects iti intero pagilian na iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Manila. Wenno di Malate, Manila, babaen kiti manager owner Dorocha de la Cruz. Kasta pa po ti panagyaman tayo ken ni Chris Siroma ken Marisa de la Cruz Siroma iti Eva Beach, ni Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Hawaii, ni Ami Anchete di Stockton, California,
ni Carmela Walker di San Diego, California, Hazel de la Cruz Alonzo di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos, Erlinda Firmin-Hood di Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ken di CB Farm, Bueno Kalawagan, Belisario Farm, manibo na po di Bares Besdingras, kukuhakin matmatunan ni Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Okay, ada na palabas so para pulo minutos kalpasante oras ting alas 12. Di dating nga Aldao papagayam. Naisubmitir kano na po iribiyang ti Office of the Ombudsman kasi government officials ti may ramraman babaen ken ni Senate President Tito Soto, Vicente Soto III ti listaan digiti individual nga maibilang opisyal ti Bureau of Customs kastameten ti Department of Agriculture nga isuda ti may tuttudo nga adday ti likudan ti agricultural smuggling. Ni smuggling no kunam digiti apo digiti awan ti custom duties na awan ti baybayadan ti gobyerno gagiyem ken gamsat basta maiserek apo nga awan ti awan ti anyaman na po nga dokumentos wenno papeles nga dagita ket agbayad ti tax makatulong or para iti programa ti gobyerno o iti beneg ti negosyo gagiyem ken kamsat sa nga daki sa puti importasyon no lakit di legal gagiyem ken kamsat kuna ni Soto ni outgoing Senate President Tito Soto nga saan laing nga listaan tin patulod ti biyang ti ombudsman no diket ti si Bubukel nga committee report no nangigyo apo ti inaugural speech ni Presidente Bongbong Marcos maysa ti beneg ti agrikultura nga dinakamat na gagayem ken kamsat nga maipaayan iti importansya iti panagturay na wenno panangiriendan na iti turay ti committee report si Bubukel nga committee report base apo kadeti rakurak ni outgoing Senate President Tito Soto nga naipan sadyay na ilawlawag sadyay ti rekomendasyon ti Senado ken no sinno digitay rumbeng nga makaswan gagayem ken kamsat naaramid detoy babaeng ken ni Soto gapu iti posibilidad nga makaliklik digiti opisyal gapu pay laeng apo iti panagngudong ti terminuda gagayem ken kamsat kalpasan isuda ket co-terminos ken ni Presidente Rodrigo Duterte in pateng ti outgoing Senate President nga brutal unayen or talamak kuna di ti Tagalog agraira unayen ti agricultural smuggling gagayem ken kamsat iri pagilyan tay nga Pilipinas in padanon ti Senate President ken ni President Bongbong Marcos idi may proklamar kas kuna kidi imuna nga rimwar deto yen before pay apong adda ti in parwar nga listaan ti Senate of the Committee of the Whole iti Senado adda na po digiti rimwar nga pakpakauna nga report damag may panggip iti detoy nga ni Tito Soto or Vicente Soto Senate President in padanon na ken ni Marcos gagiyem ken kamsat idi maiproklamar detoy ijay kongreso kas nangabak nga kandidato para presidente idi pagilyan na Pilipinas ilalawag ti outgoing Senate President gagiyem kamsat nga rumbeng unay nga maikan ti ombudsman iti kopya ti report gapu ta trabaho da ti agimbestigar ken mangipila iti umiso nga kaso kontra kadagitay mapaniknikan nga adda partisipasyon na iti importasyon kadagiti produkto agrikultural dito'y pagilyan addamet ti balaag ti senador iti National Intelligence Coordinating Agency wenno NICA nga datoy ket no agtultuloy nga paglikunanda nga isuda ti nangited ti listaan ket mapilitan nga mangiparwar kadagiti rumbeng nga maiparwar gagayem ken kamsata ken ebidensya kano dadigiti maiduldulin pa ilang ebidensya may panggep idi detoy idi Martes naglikudan ti NICA Director Edsel Batalla nga isuda ti gapuan ti ebidensya iti detoy nga nasao wenno isuda nga ahensya ti gapuan ti nasao nga listahan ito yung gusto kong deti ti kayat kong ikanapot importansya umuna ada nga tapapanan na ti investigasyon apo amuyo deti nalawag nga deti ti mang parparigat iti biyang di pada nga mannalon importasyon gagayem ken kamsat illegal nga pan nakaiserek anat nakatayan ti white gold tayo gagayem ken kamsat ti garlic production ti probinsya ti Ilocos Norte may isa kadagiti
madaydayaw idi nga paggapgapuan ti napintas ti kalidad ng bawang gagayim kabsat anat ng perdi apo rimwar apo digitay imported nga bawang dadadakkel gagayim keng kabsat alisto nga ukisan kung kunada so digitay pa manalo ni dito yan saan da nga makailakon apo ka digitay produkto da gapot da digitay bodega wenno digitay gatgatang napnon digitay bodega da ka digitay imported nga digitay amon legal wenno illegal ti pan nakaisirek na digitay gagihim keng kabsat so dito apo ti mang papatay ti kung kanayon ko nga ibagbaga napimpintas lang arud ti kalidad digitay produkto nya gapo iti sabali nga nasyon gagihim keng kabsat nalaklakapay gaputa nalaklaka ti agricultural inputs da kada sa baling nga nasyon, especially China, Vietnam, digiti ka bangibang tayo apo nga nasyon iti Asia gagayem ken kamsat. Didi apo ti so hantay makakumpit kadakwada gagayem ken kamsat. Kunani Suto gagayem ken kamsat adda posibilidad na nga makaliklik digiti madakdakamat nga opisyal gapo ta agmudon ti terminuda. Sa balipay ket kunana nga inlawlog pa ni Suto nga impaada ti ombudsman di report ket no paglikudan tinika ti National Intelligence Coordinating Agency nga itultuloy da nga ibaga nga haan nga isuda ti gapuan di listahan adda pa di parwarna gagayem ken kabsat nga rumbeng laengen nga agulimek tinasao nga ahensya ti ni Suto gagayem kabsat ito yung nakakatakot no adda kita investigasyon nga kastoy nga mabalin na masayang awang pagpamayan na awang papapanan na apay sino di kita gimbestigar sino di kita karaman gigihin kabsat agpapada di gito yapo nga adda iti alta sosyudad nga kunada iti Espanyol di kita mabigbiga tao gigihim keng kabsat ada ko example ada di kita kayat da nga maamendaran maaprubaran nga nga linteg or anyaman na programa gagawin kamsata ket maapektaran digitoy nga tattao especially ti biyang ti business aglabi da digitoy gagawin kay kamsat aglabi da mapadda aglabi kadigitay agtuturay nga dito apo ti mang ngisardeng kadijay mayuswat apo nga anyaman nya addang para kadigitoy nga bambanag gagayim kay amsat yun mga nakakatakot may isa kaditi pagamamakan ni Senate President Tito Suto agngudon ti termino agngudon ti kadda digitoy nga pangopisinaan no handa nga ko terminus da apo ti presidente kas pagarigan gagayim kay kabsat digad makaliklik danton gagayim kay kakamsat ken DJ kunakon nya tibiyang ti panag-investigar no dihitay tumitlag kakapularis gighim kay kabsat ti investigar baka awam papanan ti investigasyon ngem sabay apo ta maikan importansya detoy iti baro nga presidente ken isuna mismo ti mangidaulo or agbalin nga sekretaryo apo ti biyang ti agrikultura padaanan nyo impasigurado ti presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kamaten ti gobyerno dagiti tao nga deti ligudan ti agricultural smuggling. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City DRT Auto Restoration. Digiri kail iliw putahe wenno makan intay amin rabanan ijay Steps Food Hub iserbida digiri sumaganad kasti tap silog pork silog long silog bag silog hot silog two silog spam silog combo meat to meat sizzling sisig sizzling hotdog sizzling pork sizzling bangus kastapay dito sa bali ang lutong bahay pangaramanan kinaimas kay special empanada mahanag kinadal
padas ken napnek tinda panagned ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adanday ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem nyo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamit ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, opera po, 50 ket bisa minutos kalpasan na po, ti oras tayong alas 12. Okay, so itatay deti inaugural speech ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gagiyem keng kausat, dinakamat na po ti bendig ti agrikultura. Ket tiko na karuden sumangsango ti nasao nga sektor, wenno digiti opisyales wenno ti biang ti agrikultura, ididakkel nga kontrobersya kalpasan, yadda ti naiparwara po nga listaan, digitay involved iti smuggling iti agricultural products, nga digitoy ket adday ti opisina ti agrikultura ken kastamet ten ti Bureau of Customs gagayem kay amsat. Okay, before ti inaugurasyon ni Marcos, adan ti panangipasigurado na gagayem kay amsat nga kamaten da digiti tawo nga detiligunan ti panagi puslit da kaditi produkto agrikultura diti pagilyan nya Pilipinas. We're going to run after them. Digiti exact word ni Marcos gagayem ken kaamsat. Impasigurado ba ti presidente nga agsungbat digiti adda tiligunan ti makuna nga agricultural smuggling. In peteng met ni outgoing Senate President Vicente Soto nga adda deti listaan da iti 20 ket 2 adda iti listaan deti 20 ket 2 nga nagnagan nga dagitoy ket nagipuspuslit ket agricultural products iti pagilian ken dagitoy pay ket agserserbi nga protektor gagayem ken kabsat nga dagitoy ket adda iti beneg ti gobyerno. Ti listaan ket paset ti committee report deti bagbagati apo iti panag-investigar ti Senado gagayem ken kabsat iti panagipuslit ket agricultural products deti dakdakamaten ni Soto nga insubmitir dan ijay ombudsman gagayem ken kamsat. And analysis ko idi baka daytoy apo tinangiduron ken ni Presidente Bongbong Marcos nga isu ti mangidaulo iti biang ti Department of Agriculture kaputa nakapungtot mo na da idi maamuan na daytoy apo babaen ti panangidanong ken kuana ti outgoing Senate President gagayem ken kamsat. Dismayado kanumet ti Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero iti karidi 20 ket 2 nga nagnagan iti daytoy nga committee report ken paglikudan na nga saan nga protektor kadagiti smuggler gagayem ken kamsat. Kung talagang may involvement kami, di kasuhan kami para may pagtanggol namin sarili namin. Hindi apo tiwa. Isugarod nga adda na po iti ombudsman ito'y nagnaganda tapnon di kastat yung ombudsman ti ag-investigar ken isudat ti mangikaso kada kas opisyal ti gobyerno. Nang iswat met iti kabukbukudan nen nga investigasyon ti biang ti Department of Agriculture. Kinunada nga mayan natop sumagmamano nga nagan nga imbestigarin da nga adda iti listaan nga imparwar ti Senado. In pabusoy meten ni Agriculture Secretary William Dar iti Presidential Anti-Corruption Commission ken the Office of the Ombudsman ti panaka-imbestiga dagiti tattao wenno adda ti babaen na nga mairamraman iti nasao nga panagipuslit. In peteng na pa nga awan ti panakainaig na wenno panakainaig digiti opisyal iti detoy. Wala hong katotohanan yan. Alam mo, nung pagdating ko, talagang binalasa ko kasi maraming reports ganoon ang mga nangyayari ko na ni Dar gagayem kay kamsat. Then adabi deti naiparwara po babaeng ni Secretary Dar nga impanakkel na apo ti panangi daulo na ti Department of Agriculture gagayem kay kamsat ken nadalos kanu nga panawan natin na sao nga opisina gagayem kay amsat adda ti sulid yung pundasyon ti panangi daulok ken ti ahensya nga indawluak dati tinagbalin nga panangi padayaw ni Dar iti nasao
nga opisina nga nagserbyan na gagayim kabsat babaen iti pan naka-apointar na babaeng ken ni Presidente Rodrigo Duterte. Kinundinar na ti mararami da korupsyon na kenin na kinunana impasigurado na nga nagbalin nga managsipot vigilant at iti nasao nga ahensya karite illegal nga aramid. Ipabuso na iti Anti-Corruption Commission ken ti Office of the Ombudsman ti panag-investigar iti issue ti agricultural smuggling. Ayun, ket nung arud mapaniknikan gigiyem ken kabsat ang atang karaman ni Dar iti makungkuna nga command responsibility gapot adda digiti tao na no kas pagarigan nga mairamraman na po iti detoy nga kontrobersya gagiyem ken kabsat. So urayen tayo apo no ana iti magbalin nga pasamak no ana ti tungpalan pagbanaga na po ti investigasyon no adda makaswan wenno saan kang runaan na kadagiti na iparwara nagnagan nga aggapupay kadagiti pangopisina ang gobyerno kas ti Bureau of Customs ken ti Department of Agriculture. Gagayim ken kaamsat bahala dan na ente kunakon no siya adda ti panagamak ko kas ni Senate President Suto adda panagamak po ni Suto nga awan ti pagbanagan na detoy gapupay laeng nga po iti panag-enti terminon digitay adda kadagiti nga pangopisinaan digitay co-terminos appointees babaen iti Executive Department wano ti biyang ni Presidente Rodrigo Duterte. Yun yung masama gagayim ken kaamsat. So ano tayo italek tayo sapay apo tamay kan ti hustong importansya ket malpasen ti pan nakaparparigat ti bineg ti agrikultura babaen na po iti biyang ti smuggling wenno pa nakaipuslit di iti nasao nga produkto sumrek dito pagilya na Pilipinas ket agresulta apo iti saan nya pan nakailako di iti kabukbukudan tay nga produkto. Ang ilawen ni J Mercado gapot adunay nangatunay di supply gapot ti kadda di iti smugglers when smuggled agricultural products gigiyem ka absat so iti biyang ti merkado digitay direkta manipod ka dito marginal farmers nga kuna tayo digitay nanateng ije kataltalunan bangkag nga mapan ije merkado saan na magatang gaputa addan apo digitay sagana nga mailako apo ka digitay paglakwan wenno iti biyang ti merkado nga digitoy ket smuggled agricultural products. Di ba bambando na ini nga sante nga gumatgatang kadigitay imported wenno digitoy ket mabalin nga digitoy ket naipuslit nga natnateng manipo di balasyo tao. But hande may kat data gagayim kapsan amuyo digitay 5-star hotels, restaurants kada adadung at ususaren da apo nga vegetables ket digitay aggapo ije abroad gapo ta napimpintas ti kalidad na gagayim ken kapsat ken mas nalaklakapay. Ayon Okay, so sapay ta adda ti pagbanagan na dito po nga investigasyon na ket may kant importansya dito nga mang papapatay iti beneg ti agrikultura. Kabayatan na or kamaudyanan na po yadi sasaadin ti panawin tayo dito Bagyo Kaloy gagayim kabsat amok maseknante amin nga tattao iti dito gagayim kabsat na ginayad na inayad pala nga po tibiyang ni Kaloy ken saan pa nga nakarwar iti Philippine Area of Responsibilities para gagiyim kabsat adda dito iti West Philippine Sea. Naudi po nga nakita tinasaw nga bagyo 350 kilometros lauden ti Iba Sambales gagiyim ken kabsat. So ti Iba Sambales nung unam ket makipungto deta na po iti Pangasinan. Tagla o ti nasa ang bagyo kada ti kapig sa ti angin o para 15 kilometros ti kada oras ken pasaray pumigsa umabot ti 55 nga kilometros iti kada oras. Ti bagyo kada ti direksyon nga agpaamyanan nga laod ngem na inayad detoy. Kabayatan na apektado met ti tudo nga gubway ti habagat ti Bataan, Zambales, Palawan, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Aurora, Quezon, Metro Manila, Western Visayas ken Zamboanga Peninsula. So di po ti estado ni Bagyo Kaloy iti pagilyan tayo nga Pilipinas gagiyim ken kakamsat. Okay? So dito yun na po nga ipatingga tayo ti programa tayo Damdamag ni Berto dito di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Tinadwak iti technical control ni SK Chairman Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay ngaldaw ti Miyerkules or Huwebes ti amin asa nga pada. Gyamang kamting kay panagbuyak ken panagdingeg. Damdamag ni Berto
Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken Uray J. Velasio Tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra ti dengue. Sawa ka na ba? Sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa Kinggalitos, kung saan ang panlasa mo'y kondisyon nito siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubo at nakatikim ng Kinggalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. talaga, wala na din, hindi lamot ka, tadalatag ka. At dito, prevention na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kinggalitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti Kinggalitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti Kinggalitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iriday nga paragtutudo, agrairamanen ti sakita dengue. Bumig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwod iti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kasto nga panawin, search and destroy lang na tayo preventive measure ano. So no talaga nga datan importante nga dito nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo. Dito may iwasan talaga, wala na niyo hindi lamok ka dalatag ka. So importante kung na tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka ginaturalesa tayo no. 90% may kedi nga saksakit Sir Robert. Ang po yung nagigit ko na tayo na letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito pabigsa ang kalaki din nga diabetic, hypertensive ay kahit mapigilan ka dito saksakit nga dengue at dami dito makakagatilan mo nga mabaling nga dadili kadakwada ng nabigsadan nagburigor ang damit nga makarig nga timadi. So again sa Robert importante prevention is preferable to cure. Blue House Prexunto Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexunto Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexunto Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexunto Beach Resort. Pinapalabas
Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Kayo di sa bali payagundaway, papagayam, pare di panaidanon tayo ti programa Tina Palabas. Ready di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Tapno awisin na kayo ng income kadangkay di lasod ti may nga oras. Kaya din tayo ibasa ti sa bali manen nga napili tayo surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ngem kasangwanan nga rugyanan tayo nga ibasa dito nga surat pagyamanan tayo di sumaganad. Ni Mr. Onofre Durupan iti Guayanay, Hawaii, Franz Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Moller Pariulen Jr. di Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Wayne Rumbawa iti San Jose, California. Agyaman tayo pa ken ni Millie Espirito manipod ti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Kastapay nga agyaman tayo kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio ti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblasyon, Burgos, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency para kadiri kasapulan nyo apo iti non-life insurance kas ti TPL ken kastameten iti comprehensive ken amin nga masapul para kadiri government projects iti entero pagilyan na iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 iti Malate, Manila, babaen iti owner manager Dorocha de la Cruz. Thank you very much ken ni Chris Siroma ken Marisa de la Cruz Siroma iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Carmela Walker iti San Diego, California. Kastapay ken ni Hazel de la Cruz Alonzo nga dayjay Las Vegas, Nevada. Erlinda Perminhood iti Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay nga agyaman tayo iti CB Farm, wenno Kalawagan, Belisario Farm. Babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario iti Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Digiri ka ililiw ako tayo wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbi na digiri sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus,
Kastapay dilisan sa bali, alutong bahay, pakaramanan, kinaimas ng special, empanada. Mahanad, kinadalos ko na rin sa kanan ito yung masahan ni Step Food Hub. Masaratan sa Barangay 16, Bakaray, Locos Norte, Sangi, Itirangkay. Steps Food Hub, sintanan, nagserbi ka na kayo, tinaanos ng Perikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adung diri nakapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumit ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. At nga rin papagayam, ngayon tayo ibasa dito surat nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biyag ti may nga pagayam. Dito nga surat kitin patulod ti may nga pagayam nya kayat na paawagan iti tangatang iti nagan nga Edwin. Naisagudi ti surat ni pagayam tayo Edwin ti wenno tina palabas ko Manong Robert. Ti amin pagayam ko, kablawan kayo, itinagasat nga malemyo. Kastamit din dito sa amin na dumdumnge, gagwibuya, irideto nga programam tinapalabas. Palubusan nak to may ko ipasit. Ti sa anunay nasaya at nga kalman ko. Isu nga saan ko nga inlanad, ti ususto nga nagan ko pagayam ko, gabuta. Amok nga adulakit di mangumsi, wenno manguyaw kanya. No ta maipatangatang tinapalabas ko. Wen kabsat, sa anunay nga nasaya at dahil nagbalin, nga pasamak kanya, gapumit laing iti aramid ko. Inaudiak kada kami nga talo nga kakabsat. Nariingak ti narigat nga pamilya nga nagtauda. Laeng na ipaayan tinasaya at agasat dahil din inauna kakabsat ko. Nga isuda tinangaon iti pamilya me, iti kinarigat, Manong Robert. Agpada nga saan nga nakaturpos ti panagadal, dagiti dua kakabsat ko. Tinaunami a lalaki, tinagting nga babae. Kenurisyak jak na yulo ti adal. Mabalin nga, bunga dito iti kinamodel ti panunot ko. So nga ikinaykayat konti, simursuro ti panagtalon ka ni tatang. Sublianan ta pagayam ko, idi agtawenak, idi 10 Dahil idi nga edad ko, idi maragpat ti kaslabalaygin, idi biyang ti pamilyami. Ngamin kabsat pinetisyunan ti kaayanayat na ti manong ko, wenno inauna kabsat ko. Nga mapan iti Estados Unidos, partikular iti isla ti Hawaii. Nakapanyamin ti girlfriend na, wenno kaayanayat ni iti Hawaii, babayan ti panangalak ken kuana digiti naganak na, wenno naganak ken kuana. Sano na yan nagbayag, nakapanmetten ti kabsat mi, iti Hawaii, pagayam ko. Kaya di kaadda na iti Hawaii, nagbalin nga nagaget, segun metlaeng kariti madamdamak mi. Nagaget, pasare ka no talo ti pagubraan na, dua ti pagubraan na. Ngamin kayat na nga, aunen ti pamilyami ti rigat. Isu nga, nagipatulod iti
kantidad nga para kada kami. Dito'y meten nga nakagatgatang ni tatang kada iti kasapulan na nga makinarya para iti panagtalon. Saan nga nagbayag pagayam ko? Insapulan ni manong ko, ti asawain na ti kakae ka babae. May samit laeng nga kadaraan tayo nga Pilipino ken Ilocano. Pinagamam muna ida babaen iti panagsinsinurat na. Tay kunada nga penpal, manong Robert. Di nakabsat nga, inlakad meten ti lalaki ti panang petisyon na ken ni manang. Ket dita nga napagasatan met nga nakapani ti balasyo tao wenno ti haway nga kunada. Adaddan niya kaslasim manikar ti biyagmi gaputadwadan niya agipawit. Iti kantidad para iti pamilyami, manong Robert. Nagtultuloy ti napinta sa gasat ti pamilyami. Nagtultuloy ti panakaaon mi ti rigat, bawen ti tulong di ti dua kakabsat ko nga di balasyo tao. Nakagatgatang peket din datatang kininanang iti dagdaga. Ngaysun ti suksukilen when umulmulaan mi. Wen kabsat ko. E dinto nga siya ket maikikanak met. Makagatak meten kadagiti nangingina nga arwaten. Makagatak pa yen iti napipintas nga kagamitak. Kang runaan na idi ti motorsiklo kabsat. Wen, nagambisyonak nga maddaan ti motorsiklo. Amin, kayat kumet ti pakipin na sikat kada iti kapatadak. Kayat kumet nga mabigbigak nga kas kada iti anak di iti babaknang. Kayat ko nga sa anak meta paudi. Isungan no adda di kitay pagtitipunan ming agkakapatada. Ibidbidak di iti kakabsat ko. Nga saan ko nga problema ti anyaman na kasapulak gaputa. Adda ti dua kakabsat ko iti haway. Nga isuda iti mangited ti anyaman na kiddawek. When nagbalinak nga nakuspag, manong Robert. Nagbalinak ka na paramag. Gapu iti makita nga itatalo ti sitwasyon mi ti biyag. Ini ba naglabas di kiti aldaw kabsat ko? No dati-dati ket siyak ti katulungan ni tatang iti pagtatalunan. Siyak ti mangsaruno iti kuliglig. Tapnon ti kasta, masimpa ti pagraepan. Itan kabsat ket saanen. Kasi rin na minsan nga, baonin nak ti amak. Edwin, ingka kuligligen deti napadanuman nga talon tayo ta. Mapanak mang kasarita iti agraep. Napimpintas no makuligligitan tapno no nasimsimpan into no bigat ken masapad nga rugyan. Saan met nga siya katang? Muyumet. Kasulit kun di kita nga trabaho. Natserbi na nga ada kwarta tayo no. Siyak met laing ti agtrabaho. Masapon nga mangtangdan kayo na ti mangusar ka dito kuliglig wenno paisapul yuta kuliglig di masapulan na iso ti pangtangdan tayo ti agtrabaho di tatalon narigatan mo siyak pailaeng paperdimeten na ti purmaktang kinunak saan niya nakatimek ti amak minatmatan nak iti medyo na sakit ngem siguro maawatan nak gaputa makita na nga napurma akon manong Robert. Dula unay nga masasao man nga maperdi nga purma. Dadada nga maperdi ta purmam no maamuan ti karuba nga si kakit nasadutlo ko. Balikas ni tatang. Basta jak kayat tang. Saan ko nga kayat ti sumalog di tataltalon. Jakong kayat ti agkulkuliglig kada agtabtabtab iti tamtamba. So nga mangtangdang kayon. Adumit ti kwarta tayo gaputa. Binulan ti panagpawid damanang kanimanong. Kinunak. Hoy, saan mo nga pangnamnamaan di kiti dua kakabsat mo? Numan na dated da tulong da deta.
masapul nga, aggunay ka tapnon ti kasta, adda parakeng ka. Sa angket di nga, mangnamnama kalatan iti idadda. Ikit nung arno di dan tumang teden, iyan na pwede ka nem. Paninga papilit ni tatang. Nupay kasta pagayam ko talaga nga saan na ka napilit. Jack kinayat. Napanak ket diti ayan, ti motorsiklo ket dito iso ti inubrak nga pinunas-punasan, wenno pinasileng. Wen manong Robert, dayta tinamalbaliwa kon sipud mariknak nga bumakbak nang wenno addan pagdurasan ti biag me gapo kariti dua kakabsat ko. Nagtultuloy ti kinasadot kon, manong Robert. Adda aklatan iti ayan di kiti barkadak. Aglalo ket di kiti kabarkadak ket iti anak di kiti babaknang iti sentro ti ilimi. Kasladyak pa ket din kayat ti makikuyog ka di kiti kabaranggayan mi aglalo di kiti anak di kiti padami nga mannalon. Kasla saan ko idan yaman mo. Nagbalinan nga nangato ti purwak pagayam ko. Kas kumano adda di kitay pasken iti balay mi. Agayabak ka di kiti kakadwak ngem tangdana kita. O reno anya ti paaramid ko. Ket maraglag sa kandamet. Ngem no maawat dan ti tangdanda kanyak, pagtalawe kidan. O sige, mapang kayo, nawanin ti paubrak ka na kayo, orita naalayo mo ti tangdan nyo. No, kahit ti mapan naghappy-happy dita, handa ko niramraman, da kayo latan. Agal aludoy dan to apumanaw kabsat. Ket dita nga makais-isemak. Dita nga mapanpanunot ko nga agbyag kamit ten nga nasaliwanwan Edwin. Saan mo nga ileb-level ti bagim kada iti kapatadam dito i baryo. Baknang kan. Adun ti kwartam. Kanayo namang tedi iti kakabsat mo. No dumawat ka kada tatang kininanang mo. Ikanda kamit latta. Saan da ka nga mapagsaanan. Makaisi-isimak to manong Robert nga mang panpanunot. Nga siyakit imangatin iti biyag. Nga siya kabsat kit ka-level kon di babaknang kang runaan na di kabarkadak nga anak di addaan ti mabalin. Naglabas pa'y di aldaw kabsat. Adaddan nga naragsakan na kidi sumangpeta kiti balaymi ti maysa nga rabii nga gapoa kiti ayan di kabarkadak. Masidig ni nanang kanya ket kastoy ti balikas na. Ay Edwin, agpampanunot ka anak ko. Kang kanayon kamit laing nga narumrumwang. Di mo pa yun matulungan ni tatang mo iti trabaho na iti talon. Inbaga ko nang nga saan ako na sumalog iti taltalon. Marugitan ti bagik no mapanak pa lang iti taltalon. Manangdan tayo latan iti mang trabaho kada iti kataltalunan tayo. Total kukwa tayo met iti taltalunan tayo tanagatang yon. Iti inted nga kantidad iti doa kakabsat ko. When angem agnaknakem ka anak ko. Apeya nga kayat yung agnakemak. Kita damit nakem ko. Pinang pilusupyok kaninanang. Kastoy anak ko. Adda simmang pete niya surat manipod iti US Embassy. Ket naukaganan ti papeles mi ken itatang mo. Mabali na makapangkamimet ni di Hawaii ket danunen mi di kakabsat mo. Kasanong numay sakan to sa kastalata iti usod mo. Manganta di mo pa'y maluto nga kanem kada malabaan na arwatem. Numay sakan to no kas pagarigan adda gasgasat mi iti amam. Kuna ni nanang, napamulagatakken, arig na lumagto ak iti ragsak. No addadua kakabsat kong agite iti kwarta. When no dulyar, ket makapanpay ti ama kininak, iti nasa nga lugar. Upat danton niya mangite iti kwarta kanyak pagayam ko. Nga dayta tinakaragsakak unay, babaen iti panunot ko. Agpaysun hanang, addan surat ti US Embassy kada kayo ket
mabali na agkutin ti papelyo nga mapanijay Hawaii. Wen, iso nga rod nga, kasarsarita ka, nga sisaya atin ti panagiyan mo anak ko. Amanganta, sana mabayad ket makapang kami ket agmay sa kanton. Si kantumet la ti pampanunutek no adak sa jay no, di mo balbaliwan ti kastan nga ugalin. San kami ta dati nga kasta? Kuna ni nanang. Kit mo kas pagarigan mapang kayo na, kit yalandak ati katulong ko. Yalandak ti paralaba, paraluto. Tapno no, awan ti ubrak. Ay susapo anak ko, ay di kami pa nakapkapan ngem. Sa balin nga ambisyon ti ibagbagam. Nabisyo kami tunayin. Kino na ni nanang? Makamu kayo. O sige, makaturog ako nang. Nabanuga kiti pa nagpasyar ni kadigiti gagayim ko. Sapay ta, sa ano na nga mabayag ket makapang kayong kinitatang iji Hawaii. Naglabas digiti aldaw kabsat ko. When Manong Robert, nagasatan datatang kininanang. Tinaala wenno napan iti Estados Unidos, wenno ti isla ti Hawaii, kabsat ko. Ngem kasangwanan niya napanday ti Hawaii, naaramid ti maysa apadaya, wenno pa despedida. Dito'y kabsat nga inawis ko digiti gagayem ko nga anak digiti babaknang. Digiti padak nga daan iti motorsiklo, wenno riders nga kunada. Dagiti kagrupok. E di may sagsagana ti nasao nga padaya. Oy, ornosin nyo digiti lamisaan ha. Ta dito ito ti pagyanan digiti gagayim ko nga umay. Ken da kayo, saan kayo nga tumipdipon ha? Sanda kam nga katipdipon. Nulay nga di baong ko kada kayo nga masidig kayo. Tapnon ti kastakit. Mariknada iti panakasa nga ilid ha. Tsak kayat nga tumipon-tipong kayo kadakwada. Kunak ka digiti kapatadak nga may timulong tapno maisagana ti arubayan nga pagyanan digiti sa nga ili. Ngamin pangal daw iti panakaya yuswat ti panagpapangan. Ngem tigiti kabarkada kito maidangam saan kami pailanto amangan no di kita giinom kami. Imbaong ko digiti kabarangaya kuno kapatada kiti barangay mi nga gimmatang iti serbesa ken nagduma klase ti arak. Panaisaganak digiti cooler nga pagyanan digiti mainom. Wen pagayam ko, pinagbalin ko nga kasla alila dagiti kapatadak iti barangay mi. Gaputa inbilang ko nga mas bakbak na nga ngem isuda. Naganon tinasaon nya oras. Tapno agselebrar pare ti despedida da tatang kininanang nga mapanen ni Isla ti Hawaii pagayam ko. E may nga rod digiti adong nga kabarkadak. Tiri anak digiti babaknang iti sentro ti ilimi. Naintar digiti agkakapinta sa motorsiklo ken inyabay da iti motor ko. Ket isulat ta ti tupi kumi digiti motor. Isulat ta ti tupi kumi digiti piyesa aningingina nga maisalpak ka digiti motorsiklo. Awan met tin mas asideg ka digiti kapatadak no diket sadala umasideg no baon ni keda nga mapanggumatang iti sigarilyo. Wenno adda kayat ko nga paala iti ayan digiti kusinero. Nagbalinda nga kasla serbidor wenno agpapaay kanyak. Kasta ti panangipakita kiti tratok kadakwada kadagiti gagayem ko. Agingga nga may sa kadakwada ti nagtimek iti kastoy. Belibak na talaga ken ka, Edwina. Ado digiti taom, ado digiti mamandar mo. Ken kasla sikat ti pan nakabusda. Talaga nga big time ka diti barangay yo. Oh, bumaong ka man iti mapampi gumatang ti sigarilyo. Kinunana. Oh, sige. O dati ni paigatang mo. Saanen, siyakon tagpagatang, manukaha ka di. Kinunak. Kasta iti kina ngato ti purwak ka di agundaway. Agingga nga imay ni nanang iti ayan mi. Ay Edwin, di kay unay agin inuman ako kitag motor pe di kiti gagayim mong agawid. Amanganta,
Sus Maria Josep, di kaya madamdamag nga doon di madisgrasya nga nakainom no, agmotor da. Kino na ni Nanang? Ni Nanang met. Ito, adda ka iti Hawaii, sigurado agbalinton niya moderno ti panunot mo. Gapot adda ka pala dito Pilipinas, kasla ka pala agpampanunot nga taga-probinsya ang emno. Adda kan to siguro ni tinasao nga lugar ket agbaling kan to met nga sosyal. Amuda ti araramiden na dito sanay kami nga nakainom nga agmotor Nanang. Kasamanan niya ituloy ito yung ibahasa dati surat ni Edwin pagyamanan tayo di kiti sumaganad ni sponsors tayo ti Kalawagan Belisario ni CB Farm ejay Baris Bisding Ras kukwa kinimat matunan da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte, Erlinda Ferminhood Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte, ni Hazel de la Cruz Alonso di Las Vegas Nevada, kastapay ken ni Carmela Walker di San Diego California, ni Miss B Fiesta di Honolulu, Hawaii, Ami Ancheta di Stockton, California, ni Jewel Centilla si di Lahaina, Maui, Hawaii, Chrissy Roma ken Marisa si Roma iti Ava Beach, Hawaii, Metro North Insurance and Surety Agency para kadiri kasapulan nyo po iti non-life insurance kasi TPL ken comprehensive iserbi ka na kayo dito ti Metro North Insurance and Surety Agency ken digiti kasapulan nyo para kadiri government projects itintero pagilian. Ti Metro North Insurance and Security Agency at nasarangan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babayan ken ni Dorocha de la Cruz. Agyaman tayo pa iti CLJ Store nga kukwa kinamat matunan da Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio. Masarangan dito iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Judy Jimenez iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Agyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo ken ti sibukel nga pamilya Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mili Espirito manipod ti Iba Beach, Hawaii. Mr. Wayne Rumbawa iti San Jose, California. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Franz Jose iti South San Francisco, California. Ken ni Mr. Onofre Drupan iti Waianae, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat.
Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nakapanya rod ti ama kininak, edi Hawaii, Manong Robert. Ket may sa ako na agnanae di ti balay mi. Ngem talaga nga inyalaan nak ni nanang iti mangistimar kanya. Ngamin talaga nga awan ti amok may panggep iti panaglabaken sabsabali pa. Tilaingin pa sa imbilin ni tatang kanya ket isu iti panangtarawidwid ko kari di talon. Ngem pulos nga saan ko nga inaramid neta. Inyawat ko ket day igitoy nga talon kadagiti karuba mi ket isuda ti mangmula. Ket umay da kanya kagabang wenno ited ti nakabagi mi kasagtagi ko iti daga. Patayukek metamin digitoy nga ilako ket ibarkada wenno gasto sa kinibiyang digiti barkada. Wen kabsat may isa nga kabagyan mi no pay sa ano na yan nga nasingid ang kabagyan ti may nga kaskadkadwa kiti balay. Ngem dito'y kabsat nga nagbalinak nga nakuspag kenkwana. No adalay ti kamalinak ket ung-ungtak wenno pagsasawak. No saan nga may sagana nga insigida ti kanekket pagsasawak manen. Ken no adda di na malabaan nga arwatek nga kahit ko nga isuot ungtak to manen. Kasta nga kang kanayon ti panangtratok kenkwana. Agingga nga nauman sa pagayam ko. When naumati sa anunay nga nasingid nga kabagyan mi nga agserserbi kanya. Nupay kasta nagpakada. Edwin, maumaaksan ka dito'y kinaungit mo kanya kanak ko. So nga, nasisiat no kumita ka laingin iti sa bali nga kadwam dito'y balayo ta. Saan mo siya nga magustuhan ti aramid wenno trabaho? Ken naadayo nga inauna akngem si kaso nga maalalyahwak no kasta nga pagsasawan nak kinunana kasla makalulwa o sige makamu kayo no pumanaw kayo alayim nga rin ti sweldom pumanaw kan bayam ta sumapula kiti sa bali nga kadwak dito balay talagamit nga saan nyo umisot ti trabahom nakadado digit di mo maobra kita man tiyaglawlaw ti balay nakarugrugit di ka pa'y makadalos. No adda kahit ko nga yusok nga arwaten, di mo pa'y nalabaan. Orasin ti panangan, di ka pa'y nakaluto. So nga, nasisiyat mo pumanaw kan. Kinunak kabsat ket inyawat kon ti sweldo na. Sa aksimre kiti kwartok. Wen Manong Robert, kasta idi ti nagbalin nga ugalik, kadiri tao nga nakurapay ti panagbiag na, Manong ko. Iri may isa nga gundaway nga kadwak di kabarkada. Na istorya kadakwada ti kaawan ti katulong ko. Ti manaw ti katulong ko, letche. Siyak ti agluto, siyak ti aglaba. Siyak pa iti agdalo si di balay. So nga, awala ti amuyo nga mabalin nga. Irekomendayo ta sweldoak nga katulong ko iti balay may. Kinunak. Awan na. Awan ti amumi nga. Mayat yung sumrek nga katulong. Si kakit di ngamin. Di ka pailan ano saan narigat ti sumarak iti katulong ita Edwin. Hanga basta-basta. Ken abangan ta makatama ka digiti mananakaw wenno mabali namang papatay ken ka. Adun digiti
Sumsumrek nga katulong ng miyembro da gayam ti sindikato. CCMN dati unit ti balay mo. Alain dati kayat ng alain. Mano saan? Pastrikin na idakit. Papatayin da ka. Sadan to takaw. Kino na ti maysa? Napanunot ko kabsat, adu nga talagang di mabasbasakin mang mangegi ti radyo, pakiramanan ti telebisyon. Nga kasta nga pasama. Sumrek nga katulong, santo agtakaw. Wenno saan, pastrikin na di hold upper, wenno mamapatay. Isu nga, nagpanunutak. Uwan nga paiso niya. Kapag di ko napanunot deta. Ang kasanupay no haan ka makaalay, ti katulong ko. Sinupay ti mangistimar ti balay mi, sinupay ti si problema gayam ti awan ti kadwana ti balay. Wen iso nga agpanunot ka, saan nga gapot na suswelduam ti may nga tao, wen no katulong nga bilang mo, kit basta latan, pagtalawim no kayat mo, pagsasawam no kayat mo, kada ada amin. So nga, agpanunot ka, amangan no, kasta ti pamayam ka di sumarno katulong mo, kit agrebelde, kit numatmaturo ka, kit rokroken na kaluko. Kunada sada nagkakatawa, nagsidukirak pagayam ko gaputa, talaga nga kasta ti aramid ko, iti kabagyan mi nga nagbalin ang katulong ko. Kaasi ni Apo Dios, Manong Robert nakasapulak metlaing, ti katulong nga nagpaay kanyak. Ngem saanen nga taga iti barangay mi no di ket iti kabangibang mi nga baryo. Inan-an na daken kasla liniklikak metten nya pagungungtan gaputa. Nautob ko ken napanunot ko ti balikas dagiti kabarkadak. Nga amangan ti iso mismo ti mga ramid ti sana na sayaat kanya. Nagbaliw ba city ugalik irisim maruno akatulong ko iti balay, Manong Robert. Ngem saan niya namimpinsan niya nagbaliw ti trato kada iti tattao nga nakukurapay wenno nabababangim iti siya. Nagbalinda nga kaslabusabos kanya wenno mandamandarek lata kasukat ti panagited ko iti tangdanda. Tsaka muta magusgustuhan dakmet pagayam ko. Agingga nga iti panaglabas ti tiyempo agtawen na kidin ti 20 ket 2, Manong Robert. Edi makarikna akmeten ti makunkuna nga ayat. Wen kabsat nakayawa na kitilapsat wenno pintas ti maysa kadagiti kabaranggayan mi. Daytoy ket ni Ana. Ni Ana ket anak metlaeng digiti Mannalon. Isu nga, pinanunot ko nga laklaka iklaing nga armen ni Ana. Gaputam muna nga adu ti kwartak. Aday di balas yu tao di tinaganak kanyak ken ti duwang kakabsat ko. Numapana kagpasyari ti pagtengan da, kaslawa na sa asin ti pan nakisaritak kada iti naganak ken ko Ana. Ay, ada akpay. Umay ko man pasyari ni Ana. Tata. Napresko nga pan nakisarsarita. No daduma saan na sumungbat ti lakay. Ngem no daduma sumungbat ngem medyo nakuspagmet ti balikas na. Agure ka tayabak. Ure ti ina ni Ana ket kasta ti trato na kanyak. Wen kabsat ko. Nagbalin nga saan nga nasayaat iti kasla pa nagkita na kanyak. Mabalin ket gapu iti kinaawan ti daydayaw ko kadakwada no mapana kiti balayda. No agsangsango kami ken ni Ana idaldarirag kulat ti ayat. O anya, subatan na ko na. Apay, anya pala ti sa pulim kanya kaya? Anya pala ti di mo kayat kanya? Amangan tanong siyak ti maasawam ket agbyag ka kasla reyna, agbyag ka kasla donya. Ado digiti, mangitid kanya kaya agserbi. Dua ti kakabsat ko nga di balas yu tao, pakiramanan ti amakin ti inak. Bakitam met. Arwaten, kagamitan, nangingina amin. Balikas ko ken ni Ana. Magpaiso, saan ka nga narigat nga ayaten? Ngamin ket, baknang ka. Adi di balasyo tao di kiti naganakkin ka. Ado di kiti sanikwayo. Nangingina di kiti arwaten, no kagamitam. Ngem,
laglagi pim Edwin niya saan niya iso amin na tao ket ti ginabak ng tipada na nga tao ti gamgamgamin na. Laglagi pim nga ti ayat ket saan nga gatgatangin wenno saan niya katukad ti ginabak nang. No di ket marik na deta. Marik na deta babaen ti may sa tao. Iti pada na nga tao. Wenno ti lalaki iti babae. Wenno vice versa ti babae iti lalaki. Saan nga ti ginabak nang ti kwalifikasyon ti panagrayo. No diket talaga nga agrubok arit na. Balikas na kabsat nga kasla na pasagida na. Anya ti kayat mo sa wen. Sanak nga kayat? Sanak nga maayat gaputa. Ibagamlaeng. Kinunak manen. Inbagak keng kaytayen. Saan ka nga narigat nga ayaten? Ngem, saan mo kumanga? Ikumkumpit tigatad wenno kinabaknang mo iti tao nga pagraywam. Nasakit para iti may nga babae nga. Ibagam nga, nasken nga ayatin na kagaputa, baknang ka. Gaputa jak kaya ti tema ti panagsarsarita ni Ana iti day di pa nagpasyar ko. Nagpakadaak. Wen kabisa. Nagpakadaak ket kastoy di balikas ko. O sige. No di nak maayat awan ti babaling ko. Ngem pangaasim ta di nak ko mapawilan niya o may mangidardarira iti ayat ko king ka. Ngamin kadagupan di kiti kabaranggayan tayo nga babbalasang. Si kalaing tinakarik na akil kastoy. Si kalaing tinayat ko. Kinunak, makamu ka. Ngem, sanak nga pilitin nga, mga klungking ka. Aging gana nga awan ti makita ka pa nagbalbali mo. Aging gana nga jak makita nga, sumingpet wenno. Saan ka nga may isa nga mata pobre. Wenno mangilanglangi ka riti, marigrigat nga kaskada kami. Balikas namanen. Adadda nga nakapungtutak kabsat gaputa. Sabali ti kaya sa wen di iti balikas na. Ket dinardaras kun ti pimanaw iti balayda. Irikadda ki di balay mi pinampanunot ko dagiti balikas ni Ana. Saan na ka? Kayat nga ta ni Ana wenno. Kayat naklay nga pasaktan. Kasla paspasagidan na. Kasla kayat na nga ibuksilan niya. Napangas wenno. Naulpitak. Angin, sana mabalin. Sana mabalin nga jak maalat eh. Ayat ni Ana. Masapul nga. Isu ti agbalin na kaya na yat ko. Ngamin, kursunada ko na ikin. Talagang ay ayatik ni Ana. Subli anak tumanin. Saan kong ipalubos nga da sa bali nga. Pakirelasyonan ni Ana. Sinublianak nga rod ni Ana ta talagang ay sulipakariknak iti ayat, Manong Robert. Iriday di agundaway talagang jakon may gawid tiritnak. Pinetpetakon di kiti dakulap ni Ana kit kinunak. Nga ure jak kuma, matil mo na baliksen. Ana pangaasim. Pangaasim aklunin na kuman. Maamakak nga da sa bali nga. Pakinayan ayatam. Ay ayatin ka unay-unay, Ana. Pakaasik. Pinirengnak ni Ana. Paghayam ko. Inbagak keng kaidin niya saan ka nga nariga ta ayatin. Yung pangaasim. No aklunek ti ayat mo. Balbaliwam ko mati ugali. Abmitirekken ka. Adamitriknak keng ka. Agayatak met keng ka.
Sunga pangaasim, balbaliwam ko man ti ugali. Kalpasan niya nangig ko nga, agayat mit kanyak. Inarakop ko ni Ana ket inagkak iti bibig manong Robert. Dita kabsat nga sinubandan na met digiti agik ko king kuana. Nakaragrag sakak. Kunak tupay nga. Damit pa nagayat mo kanyak. Nga minsan nakmet nga pawilan niya, umay dito'y balayo. Sangwin nakmet na umayak. Ipakamok ka datatang yan inanang nga, agayan na yat tangkit. Masapul nga, agsimpaw nagkalaysatan. Dahil tati kayat ko. Mabuti nga tamangan ta. Adda sa bali nga lalaking agrayo king ka. Kinunak, apurado ka unay Edwin. Masapul na planuin tapay. Ngemte kunak, agbalbaliw ka, balbaliwang ti ugali. Saan niya gaputa inaklong ko ti ayat mo? Ket saan ko mabali na waswasen ti panangaklong ko? Nudyak kayat ti ugalim, amangan tawaswasek, when makiwin na swasak king kaya ti sa ano na nga mabayan. Sintiring ka, ket no da pagbaliwang. Umanamo nga, ngay pakamumong ka rin naganakken ka nga, agayan na yata. When no kalikabong mo nga, tipunta ka sa gasawa. So nga, agpakaasyakken ka. Balbaliwang ko mati ugali medwin. Nagbalina ka nakaragragsak, gaputa. Naaddan kami ti relasyon iti babae nga nakarikna akiti ayat. Ni Ana, manong Robert. Ngemnoan niya ti, kalikagom na nga panagbalbaliw kasla jak matungpal. No kalikagom na nga balbaliwak ti ugalik, awan ti ammo gidi nga baliwak nga ugalik. Kabsat ko, pilik nga, iliklik ti bagik, kaditi kapatadak nga nabababay ti biyag ng imsyak. Isu nga saan nga mabalin niya balbaliwak. Jak pekit di na met ibaban ti kalidad ko no. Balbaliwak ti nalpasin ngayon ulit. Nukunak nga saan ko nga ka-level ida. Saan? Nilaing ana gaputa babae ken kaya na yat ko. Ore di kiti naganak ken ko na. Saan ko nga i-level ti bagik kadakwada. Saan ko nga ibaba ti purwak gapu kadakwada. Kinon ko na kiti bagik kabsat ko. When kabsat data iti nagbalin nga kanayon nga paggapaan mi kani ana bayat ti ayanayat mi. Ti kanayon na nga panangibagbaga nga baliwak ti ugalik. Nga kasi di na minsan nga irurwar mi pagayam ko. Kasla madlaw ko nga umit ti pagbalbaliwa medwin. Kasla adad dapay kit di nga nagbaling ka nga nakuspag ka iti kalugaran tayo. So nga, anya? Isu nga makiwin naswas kang kanyak. Isu nga isinanakon. Kinunak nga makapungtot. Awan ti imbaga kakasta. Ngem, kaskunak king kay di aklonek ti ayat mo. Nga mabalin ko ti makiwin naswas king ka. No makita nga awan ti pagbaliwam ken. Itultuloy mo ti kasta nga galad mo. Ket anya nga ro dita. Kinunak. Kaslasak ti karkariti medwin. Balikas na kabsat ket bulon na edin ti tumakderi ti nagtugawon mi ngaming gawid ko. Saan ka tumakder? Saan nyo na iti papanam? Kinaan niya ngamin ti kayat mo nga baliwak. Ti panakilangin mo iti sabali nga tao. Masapul nga, ibabammet ti purwam. Napangato ka unay Edwin. Amom ka di nga ado di kiti tao nga, pakangkangigak nga. Sabali ka nga klase ti tao. Napangato ka. Iti ababa nga panao, ibilbilang da ka napangas. Ket mabainak nga kasta di mangmangig ko gaputa, kaayanayat ka. Napatig kamitten kanyak, ng pangaasim ta balbaliwam kumati ugalim. Kinuna na kabsat, iti pan nakangig ko nga napatigak ken kwa na, inarakop ko pagayam ko. Inarakop ko. Apay nga isudat ti panpanunutem. Apay nga digiti tao nga
mangibagbagat ti kasta ti pampanunutem. Apay nga saan niya siya. No talaga nga patpat ginak. Apay nga isuda ti patsyem. Apay nga isuda iti manggupid iti ayat ta. Mga asim. Saan mo ida nga ikang kano? Siyak ti panunutem. No siyak ket siyak. No anyak na namamom ket siyak deta. So nga, saan ko mga? Dagiti tattao nga sasaw iti tiltilaad da ti panpanunutem. Ti ayan ayat ken masakbayan ta ti panunutem. Panangipetteng ko pagayam ko. Masansan nya panagsusik mi ken ni Ana gapu iti kunana nga saan nya nasayaat nga ugalik. Nakapanunutak kabsat nga naseseyaat no yawid kun ni Ana. Naseseyaat no agtipon kami nga kasagasawa. Amanganta makiwin naswas kanya. Banag nga jaklakit di maaklon. Impakamok nga rod kadananang ken ni tatang. Nga kayat kun nga isang pet ni Ana iti balay mi. Wen kabsat. Immanamong damet ken kinunada nga nasisiyaaten no agasawa ak tapno sa nga siyak ti panpanunutin da nga kung kanayon niya makibarbarkada. Nga rod na panak kaditi kakabagyan mi aglalo kaditi kasinsin ti amak tapno isuda iti kadwak nga mapan mangas asawa ken ni Ana pagayam ko. Immanamong damet di gitoy nga kakabagyan mi ket napan mi nga ruden inululi wenno inas asawa ni Ana. Nupay kasla nakidkid digiti naganak ni Ana. Iti panangas asawa mi ken kuana. Sanda nga nakapagkitakit gaputa. Agayan ayat kami meta talaga. Ken kayat metten ni Ana ti makitipon kanya. Nagtimek ti ama ni Ana ket kinunana. Pangaasim ka dita. Ipatig mo ti anak mi. Ngamin ninaminsan ket saan mi nga pinagsawan wenno saan mi nga dinangran. Ken kang runaan na. Inted mi ti rebbingen mi ken kuana. Kang runaan na ti panangdungo. So nga dungwem to kumaedwin. Ado di kiti madamdamag mi nga saan niya nasayaat nga trato mi ti tao. Aglalo ka di kiti nakukurapay. So nga, deta lang ti pakaasim mi ken ka. Dungwem to kuma. Ipatigmun to kuma ni Ana kas asawa. Balikas ti ama ni Ana. Uwen tata. Dungdungwek ni Ana ay ayatik ti anak yo. Kinunak. Naragsakan ni Ana nga nang kita kanya kinikastay ti sungbat ko iti amana. Ngem kinid daw mi nga saan kami nga agkalaysa ken ni Ana. Ngamin ket plano idin ti ama kininak ken digiti do kakabsat ko nga petisyonan dak tapnon ti kasta makapanak na ti Balasyo tao. Inlawlawag ko nga rod karakwada nga saan kami nga agkalaysa no pay agselebrar kami. Ngamin ket amanganta marugyanen ti papeles ko no petisyonan da kon ti ama kininak nga di ti Balasyo tao. Immanamong da ngem kinuna ti ama nga masapul nga dati pagpipinirma ammi a kasuratan pagayam ko. Babaen iti biyang di opisyal ti barangay. Nga isumet ti inawat digiti kakabagyak nga nangirepresentar kadananang kenitata. Nagselebrar kami nga rod, Manong Robert, ket nagtipon kami nga kas agasawa ken ni Ana. Wen kabsat. Kasa pagtipon niya agasawa, namaris ti aglawlaw. Wen paghayam ko. Namaris ti aglawlaw. Gaputa, kadwang maruden ti ayatem. Bukod mon ti ayatem. Agnait kayon iti may sa abalay, Manong Robert.
Ngem saan nga nagbalbaliw ti pannakibarbarkadak ken kastamit ten og ugalik. Agingga nga irimay sang aldaw nagtulag kami ken ni Ana nga pagtalawen min ti katulong mi gaputad damit ten iti balay. Sikalatan ti makaammo ka dagiti trabaho basit met lang. Tapnon isupay ti panueldo ta, supay nga agserbi mo ni maigatang iti agserbi ka data. Santa kamit ket di nga ag problema ngem. Tapno adu ti para ka data. Isupay ti sweldo na. Mayat ka? Kinunak. O sige, no isuti ko nam. Sanayak met nga agtrabaho ti unig ti balay ta. Deta ti talaga nga trabaho kiti balay mi. Ti agtagi balay. Ta sandak mi tapas pasalugin datatang ko kininanang ko iti taltalon. Isudalat ta ti mapmapan. Sanda nga kayat nga mapaanak. Sung itilat ta balay ti pagtrabahuak. Kinasaritak nga rod kabigatan na ti katulong mi nga agsardengen nga agserbi ka na kami. Manong Robert kasla naked kedidita awang kano ti pamataudan na ngem saan na nga naipapilit. Gaputa awam met ti bubra ti asawa nga ni Ana pagayam ko. Santay ko may lipas nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Edwin so padaanan nyo yung tunubigat. Anya ti agbali nagasat da nga agasawa o ano nagtipon niya kasagasawa. Ti ugali ni Edwin nga isuti kang kanayo na dildillawin ti asawa na nga ni Ana. Mabalbaliwan na kadi papagayam. Padaanan nyo po yung tunubigat tuloy tayo itong ibasa deti nga surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayak ni pagayam tayo Edwin. Darin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ni Mark Francis Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Huwebes tayo amin na sa ngapada agyaman kam din kay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas namuli ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.